A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo yiem longx nyei fai? Yie se Muangc Zou oc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx oix borqv deix gorngv taux ndau wuov nqa'haav laai nyei hnoi-nyieqc mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux, liuz aeqv, hnangv deix nor mbungh hnangv deix mbenc mbuo ganh nyei maengc. Liuz jiex ndaangc gorngv taux naaic nor, mbuo beiv gaax naaiv nyei mbuo nyei mienh waac mbuo gorngv taux ndau wuov hnyouv daen-daen nyei nor wuov. Mv joux waac se mienh maiv nangc gorngv oc, ih jaax nyei mienh se nziex maiv nangc hiuv. Gorngv taux hnyouv daen-daen nyei se haaix jangx mbuo haiz haaix nyungc sic dongh wuov mbuo hnyouv yaac a'hneiv, yaac gamh nziex, yaac za'gengh haiz mv haih gorngv cuotv waac, za'gengh haiz mbu'ziex mbokc-mbokc nyei, mbuo gorngv haiz hnyouv daen-daen nyei a'hneiv gormx fiungc nyungc wuov. Naaiv se mbuo gorngv taux mv joux waac oc. Aav dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc liuz, mbuo maanc aengx gorngv borqv jienv mingh oc. Yesu aengx gorngv, maiv dungx hnyouv hmuangx hnyouv jauv, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh, yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die yie biouv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih yie jungx mbuox meih mbuo mingh aqv, yie yaac mingh liuz leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuz leiz jangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Yesu aengx gorngv, maiv dungx hnyouv hmuangx hnyouv jauv, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh, yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die yie biouv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih yie jungx mbuox meih mbuo mingh aqv, yie yaac mingh liuz leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuz leiz jangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Zien kouv yie, yie nyei die yie biouv maaih, yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih yie, jungx mbuo meih mbuo mingh aqv. Yie yaac mingh liuz leiz dorngx, bun meih mbuo yiem, yie mingh liuz leiz ziangx dorngx, bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem buoz. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem buoz. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux, taux nqa'haav laai nyei hnoi, taux setv mueiz nyei hnoi, oix maaih haaix nyungc ga'naaiv cuotv daaih. Ging-Sou gorngv taux maaih ziex nyungc gorngv taux mbuo mienh nyei hnyouv yienc, mbuo mienh nyei eix tiuv nzengc mingh. Tiuv daaih benx waaic, tiuv daaih douc ganh duqv longx, tiuv daaih benx normh hoz nyei mienh, benx daamv hlo nyei mienh, mv gamh nziex hlang aiv, mv gamh nziex domh mienh, maiv taaih ginx domh mienh nyei. Liuz aengx maaih ziex nyungc heiv sic cuotv daaih, guoqv zaangc caux guoqv zaangc mborqv jaax. Aengx maaih domh huaang domh ngorc, aengx maaih jaav nyei douc waac mienh cuotv daaih. Ih zanc za'gengh buatc camv nyei orqc, jaav douc waac mienh cuotv daaih gorngv ganh nyungc waac, cuotv daaih sung buoz nduov mienh jatv, sung buoz yietv muoqv mienh fai yietv hnangv nor hnyaa buoz ziouc zoux bun mienh king ga'ndiev ndau ndatc ndatc nyei zoux, fai jatv fai njungx hnangv juv nor. Maaih ziex nyungc sic cuotv daaih. Maaih deix njaaux mienh mv kuv nyanc naaiv mv kuv nyanc wuov, mbuox mienh mv dungx zoux naaiv mv dungx zoux wuov, liuz mv kuv dangh normh huin, mv kuv longc jiem, mv kuv longc nyaanh. Maaih mv deix jaav leiz cuotv daaih. Maaih deix gorngv oix zuqc bun ndau waac mbuo nyei hmuangv doic fai auv-nqox doic zuqc tiuv, tiuv jienv longc, naaiv se benx ndau waac benx hnamv doic nyei jauv. Mienh muoz-doic, Ging-Sou mv duqv njaaux taux naaiv. Hnangv naaic se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix hiuv duqv zien leiz, mbuo zuqc mangc Ging-Sou, weic zuqc Ging-Sou gorngv duqv mengh nyei mbuox mbuo. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien jauv nor, jaav nyei jauv taux daaih mbuo laaic zoux fih hnangv nyei, mbuo ziouc sienx nzengc aqv. Se gorngv mbuo maiv oix bun mienh nduov zuqc mbuo, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv zien. Haaix nyungc yaac baac, da'faanh mbuo hiuv duqv zien nyei nor, jaav nyei taux mbuo ziouc haih mangc duqv cuotv, haih samx duqv cuotv. Mv baac se gorngv mbuo maiv hiuv, mbuo naanh mv haih caeqv. Liuz taux ziangh hoc maaih mienh oix gorngv, gorngv taux aqv, yiem wuov, taux aqv, yiem naaiv. Mv baac Yesu gorngv maiv dungx sienx ninh mbuo, mv dungx cuotv mingh mangc, mv dungx gan jienv ninh mbuo mingh, weic zuqc naaiv se benx jiez gorn nyei sic, yie corc maiv gaengh daaih. Weic zuqc ninh daaih nyei ziangh hoc mv maaih haaix dauh hiuv. Naaiv norm ziangh hoc ninh gorngv mv maaih haaix dauh hiuv, ninh ganh yaac mv hiuv duqv haaix zanc daaih. Hnangv naaic nor, mbuo haaix dauh haih hiuv duqv, haih dingc hnoi, haih dingc hnyangx? Jiex daaih mbuo ganh baamh mienh dingc hnyangx, mv norm hnyangx, mv norm hlaax, mv norm hnoi, lungh ndiev ziouc oix jiex, ziouc oix goiv yienc aqv. Mbuo ganh funx, mbuo ganh hnamv ziangx, liuz mbuo ziouc zoux. Mv baac se gorngv Tin-Hungh gorngv mv maaih haaix dauh hiuv, ninh mv bun haaix dauh hiuv, cuotv liuz Zaangc Diex. Hnangv nor naaic, meih dorh haaix norm dorngx daaih gorngv meih haih hiuv? Mv maaih haaix dauh hiuv duqv Yesu daaih nyei ziangh hoc. Sienx nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv nqa'haav laai, lungh ndiev oix jiex se benx Yesu daaih nyei ziangh hoc. Mv sienx nyei mienh ninh mbuo kungx hiuv duqv gorngv taux ziangh hoc lungh ndiev naaiv oix zuqc yienc aqv, oix zuqc yienc lungh ndiev nor, mienh maanh ga'naaiv yietc zungv waaic nzengc, daic nzengc aqv. Ninh mbuo hnangv nor hiuv, hnangv ninh mbuo mv hiuv gauh camv naaic. Mv baac mbuo sienx nyei mienh mbuo hiuv duqv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, taux naaiv norm ziangh hoc dongh waac Yesu daaih da'nyeic nzunc caux jienv ziangh guanh nyei fin-mienh baeng daaih. Naaiv norm ziangh hoc Ziouv ganh oix daaih siou lungh ndiev hnangv mbuo siou ziqc, hnangv mbuo njunc ziqc nor. Biei bung gorqv ninh oix bun mienh mingh taux siou zunv nzengc daaih, sou daaih njunc jienv. Se gorngv hnangv nor, mbuo nyei maengc se dorh haaix norm dorngx daaih zoux mbuo nyei gorn-ndoqv? Taux naaiv norm hnoi, mba'hnoi yaac mv ziux njang, hlaax yaac mv maaih haaix nyungc njang. Hlaax hleix yiem gu'nguaaic mba'hnoi nyei Tin-Hungh gorngv ninh bun ninh nyei fin-mienh longc nzuqc limh gaatv njiec daaih, gaatv njiec yietc norm ndortv njiec domh koiv, ndortv daaih haih wuom benx nziaamv benx ga'naaiv-im, haih zoux bun mienh daic, haih zoux bun mienh ngorc, haih zoux bun mienh butv hieh baengc. Maaih deix haih zoux bun mienh cuotv ziex nyungc ndau waac zorc maiv longx nyei baengc daaih, benx gamh nziex haic nyei sic. Gengh gamh nziex nyei mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien jauv, mbuo la'guaih hnangv naaiv yiem taux ziouc mbuo zuqc aengx siouc deix kouv. Baac mingh nqa'haav wuov seix mbuo zuqc aengx siouc jienv mingh, mbuo hnangv daaih naaiv haih siouc duqv muotv. Taux naaiv norm ziangh hoc Ging-Sou gorngv, mba'hnoi ziouc jieqv mingh, hlaax yaac maiv ziux njang aqv. Zuangx hleix yiem wuov lungh oix ndortv njiec daaih. Yiem lungh maaih qaqv nyei ga'naaiv zungv zuqc ndanc dongz nzengc aqv. Wuov zanc se Baamh Mienh nyei Dorn oix daaih nyei ziangh hoc ziouc cuotv daaih. Lungh ndiev maanc fingx mienh ziouc bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo buatc zien aqv, gorngv haaix dauh se benx zien Ziouv, benx zien Tin-Hungh. Haaix dauh se dongh haih njoux duqv ninh mbuo, haaix dauh dongh waac gunv jienv yiem naaiv lungh ndiev nyei maanc muotc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Taux nqa'haav laai nyei ziangh hoc, mbuo biaux maiv ndutv. Mv gunv mbuo mingh taux haaix norm deic-bung, lungh ndiev zungv daaih maaih heiv sic fih hnangv nzengc nyei ziangh hoc. Meih maaih nyaanh yaac maiv lamh longc. Meih nyei nyaanh meih zungv nyiemz mv mingh, dorh mv mingh aqv. Zinh ndaangc wuov ninh mbuo gorngv taux biaux deic-bung nyei mienh, gong-caanv faanv nyei ziangh hoc, mienh biaux maengc nyei ziangh hoc, maaih nyaanh mbu'ziex hapv, mbu'ziex faang, mbu'ziex jui yaac nyiemz mv mingh weic zuqc hniev haic. Oix zuqc longc m'jangc dorn benx ziepc lengh dauh nyei tengx jienv gaeng, zungv naanh gaeng mv mingh. Taux naaiv norm ziangh hoc, lungh ndau dongz nyei ziangh hoc, taux naaiv norm ziangh hoc yietc zungv biaux maengc nyei ziangh hoc, haaix nyungc yaac lunc nzengc. Meih maaih nyei zinh nyaanh haih njoux duqv meih nyei fai? Ging-Sou se daaih njaaux mbuo sienx nyei mienh, mbuo mv dungx mangc zinh nyaanh, mv dungx kaux zinh nyaanh jiex ndaangc, weic zuqc mbuo nyei zien maengc mv zeiz yiem zinh nyaanh daaih. Mbuo nyei zien maengc yiem Ziouv wuov daaih. Zinh nyaanh mbuo longc yiem naaiv baamh gen mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo mv zeiz gorngv, o, mbuo sienx liuz Ziouv za'gengh mv zuqc zoux gong, mv zuqc lorz, mv zuqc nyanc, mv zeiz. Mbuo oix zuqc lorz, oix zuqc nyanc nyei, mv baac oix zuqc jangx jienv maaih norm hnoi deix yietc zungv ga'naaiv zuqc mietc nzengc. Maaih norm hnoi jiem nyaanh yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Maaih norm hnoi maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv biauv dorngx ndongc haaix yaauc ndongc haaix wuonv, mv baac naaic norm ziangh hoc mv maaih haaix nyungc mueiz aqv, zoux mv cuotv haaix nyungc, weic zuqc mv haih tengx mbuo. Taux naaic norm hnoi mbuo biaux maengc nyei ziangh hoc, maaih deix mbuo qiemx aax wuom, qiemx aax ga'naaiv nyanc, mv baac mv maaih haaix dauh haih bun duqv mbuo. Ninh benx kouv nyei hnoi-nyieqc hnangv naaic. Ging-Sou gorngv benx domh hieh youz, benx youz benx gamh nziex nyei wuov norm hnoi. Mv maaih haaix dauh oix buangh mv baac oix zuqc buangh nyei. Ging-Sou gorngv, maaih nzanc nyei qiex mbui yiem lungh liuz, yie ziouc oix paaiv yie nyei fin-mienh mingh taux biei bung nyei nziaaux. Liuz ziouc yiem lungh naaiv bung gorn mingh taux bung lungh gorn siou zunv yie ginv daaih nyei mienh. Yie ginv daaih nyei mienh. Yie mv hiuv gorngv meih se Ziouv ginv daaih nyei mienh nyei fai. Aav dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Ziouv Yesu, Ziouv aac, meih hnoi meih fu haic nyei wuov dauh Ziouv, siev maengc daic weic bun mienh njoux. Ziouv zuqc se hnoi-hnoi ziouc Ziouv nyei nza'hmien zoux zuiz-mienh, o, Ziouv gorx-youz, lungh ndiev baamh mienh zoux zuiz buangh nzengc. Deix mienh bungx dauh zoux lorz maiv luonx horngh, mbuo hnoi-hnoi kungx zoux dorngc, oix zuqc goiv hnyouv daaih lorz Ziouv mbuo nyei lingh wuonh cingx duqv njoux. Weic zinh ndaangc loz-hnoi mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv maiv oix muangx Ziouv waac, muangx Saadaan nduov mbuo naaic, zoux cuotv zuiz daaih yiem buangh lungh ndiev zungv ziex doic nyei fun-faqv oix zuqc buangh you-nzauh, buangh zeqc naanc gauh haaix dauh, buangh lungh ndiev kungx maaih nzauh. You-nzauh maiv baengh orn, orn lorz hnyouv. You-nzauh maiv baengh orn, liuz Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic, bun ninh nyei Yesu njiec daaih, za'gengh buatc mienh haih duqv njoux, haih duqv njoux. Njiec daaih Yesu, njiec daaih, njiec daaih Yesu zuqc daaih, zuqc mienh daaih dingc ziepc nzaangc jauv. Ziouv nyei nza'hmien zoux zuiz-mienh, o, Ziouv korv-lienh lungh ndiev baamh mienh zoux zuiz buangh nzengc. Deix mienh bungx dauh zoux lorz maiv luonx horngh, mbuo hnoi-hnoi kungx zoux dorngc, zuqc goiv hnyouv daaih lorz Ziouv mbuo nyei lingh wuonh cingx duqv njoux. Njoux Ziouv daaih njoux zuiz-mienh. Mienh muoz-doic mbuo, se gorngv mbuo mangc Ging-Sou mbuo ziouc hiuv duqv taux nqa'haav laai nyei hnoi-nyieqc oix maaih haaix nyungc cuotv daaih, hnangv haaix nor cuotv daaih, mbuo ziouc haih mbungh jienv taux naaiv norm ziangh hoc se mv zeiz haeqv mbuo jiex ndaangc. Ging-Sou gorngv taux, taux naaiv norm ziangh hoc Ziouv oix siou zunv sienx ninh nyei mienh, ninh ginv daaih nyei mienh. Gamh nziex jiex se dongh naaiv aqv, meih se ginv ninh mi'aqv fai? Ninh oix ginv mouz laanh mienh duqv njoux. Ninh oix ginv mouz laanh mienh gan ninh. Ninh oix ginv laanh laanh mienh faaux tin-dorngh, bieqc ninh nyei tin-dorngh nyei guoqv. Mv baac se gorngv mbuo maiv ginv ninh, kungx ninh ginv mbuo hnangv, mbuo yaac mv haih noic duqv mingh. Ninh ginv liuz mbuo, se gorngv beiv hnangv yie zorqv meih nyei mbuox faaux jienv heuc meih daaih zorqv nyaanh, mv baac meih mv daaih zorqv, m'deix nyaanh daaih yiem jienv wuov, mv haih taux meih nyei buoz. Zeiz nyei saah? Hnangv naaic Ziouv nyei en ninh bun taux dauh dauh mienh, bun taux meih, bun taux yie, bun taux ninh fih hnangv nyei. Mv baac se gorngv meih mv daaih zorqv, ninh dorh haaix norm dorngx haih bun meih? Mbuo hiuv duqv mbuo maaih leiz zorqv, mbuo ganh oix zuqc daaih zorqv, mv zeiz zuov jienv fai mv zeiz kungx yiem biauv hnamv gorngv, O, yie maaih ndunh nyaanh yie maiv huaav niaa, yie oix zuqc mingh zorqv niaa, yie zorqv daaih yie ziouc duqv longc, yie ziouc duqv maaiz deix ga'naaiv nyanc, duqv maaiz yiemc lui-houx, duqv maaiz deix orv, duqv maaiz deix biouv. Se gorngv meih kungx yiem naaic hnangv nor hnamv, kungx hnamv hnangv, mv haih noic duqv taux meih nyei buoz. Meih oix zuqc dongz sin mingh zorqv, dongz sin mingh zipv daaih ziouc benx meih nyei buonc aqv hnangv naaic. Ziouv cunv jienv naaiv, sung jienv buoz cunv jienv meih. Mv baac se gorngv meih mv sung meih nyei buoz mingh zipv daaih, hnangv haaix meih yaac mv duqv, weic zuqc meih mv zorqv meih daaih mv duqv. Ziangh maengc mbuo mv zipv, mbuo mv sienx, mbuo daaih mv maaih, mbuo daaih mv duqv, mv benx mbuo nyei buonc. Taux nqa'haav laai ninh daaih nyei da'nyeic nzunc, dongh waac zingh nyeic oix liouh jienv bun meih, njang-laangc oix liouh jienv bun meih, njien-youh oix liouh jienv bun meih. Mv baac se gorngv meih mv daaih zorqv m'deix ga'naaiv daaih mv benx meih nyei buonc. Liuz meih yaac mv haih duqv, liuz meih yaac mv haih guaix mienh oc. Meih guaix mv duqv, guaix Tin-Hungh yaac mv duqv, weic zuqc Tin-Hungh ninh laaix ninh oix bun mienh duqv njoux, ninh se daaih zuov jienv ndongc naaiv nyei lauh. Hnangv naaic nor mbuo mv dungx hnamv, gorngv duqv ziex hnyangx-ndaauv haaix zanc yaac daaih buatc hnangv nor, daaih mv buatc maaih haaix nyungc, daaih buatc mienh njien-youh nyei yiem. Mbuo mv dungx hnangv nor hnamv hnangv, weic zuqc hnangv naaiv hnamv se kuei zuqc meih ganh. Se gorngv meih hnangv naaiv hnamv, haih zoux bun meih bungx lorz. Ih jaax hnoi maaih ziex nyungc haih caangv mbuo nyei ziangh hoc mingh, haih zorqv mbuo nyei jauv-louc longc jienv nyei jauv dangv jienv, zoux bun meih maiv haih zoux haaix nyungc ziangh hnoi zueiz jienv wuov, fai ziangh muonz mv duqv buoz-njormh, weic zuqc meih guangc ziangh hoc, mingh lorz dongh waac mbuo mienh gorngv henh mbienx, zoux mv cuotv haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc mueic nyei ga'naaiv wuov. Mbuo guangc ziangh hoc, guangc mbuo ziangh seix nyei ziangh hoc mingh lorz naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv. Ih zanc mbuo mienh camv corc maiv gaengh sienx, weic zuqc ninh mbuo nqemh Tin-Hungh nyei jauv. Ging-Sou ganh fiev jienv gorngv, Yesu oix daaih da'nyeic nzunc mbuo zuangx mienh ziouc oix zuqc souv jienv ninh nyei nza'hmien. Naaiv se benx ndo waac gamh nziex jiex wuov norm hnoi aqv. Se gorngv mbuo sienx ninh, mbuo zoux nyei yietc zungv naaiv norm hnoi yaac yietc zungv oix zuqc hiuv nzengc aqv. Mv baac se gorngv mbuo mv duqv sienx ninh taux naaiv norm hnoi, mbuo zuqc caeqv nqoi, caeqv nqoi caux ninh, caeqv nqoi caux dongh waac sienx ninh nyei mienh, mbuo zuqc bungx nqoi jauv. Hnangv naaic mienh muoz-doic, maaih ziex dauh mienh dongh ninh mbuo kungx hnamv gorngv, zuov dangh domh mienh jiex seix mingh mbuo manc-manc sienx. Zuov dangh domh mienh mv yiem, mbuo zoux dangh domh mienh nyei jauv sung mingh mbuo manc-manc sienx. Se gorngv gorngv zaqc fai gorngv zien nor, mbuo horpc zuqc bangc domh mienh corc maaih maengc ziangh jienv, mbuo liemh domh mienh caangv cuotv daaih caux mbuo sienx. Liuz hitv deix mbuo mingh wuov ndaangc mbuo juangc norm deic-bung mingh, juangc dauh Ziouv zaangc. Mbuo yiem naaiv mbuo ginv, mbuo juangc jienv ginv. Se gorngv meih zuov domh mienh jiex seix nor, se gorngv beiv nor se haaix jangx, mbuo nduov domh mienh njiec nzangv mingh aqv, mbuo ziouc wuov ndamc nzangv ndortv huaav wuom, bieqc huaav wuom mbu'ndongx mingh aqv. Mbuo yiem wuov mbaaix jienv buoz-zaangv, O, nyei maa mingh mi'aqv loh. Nzunc naaiv yie mbuo oix zoux haaix nyungc duqv aqv. Gorngv zaqc nyei naaiv, haaix jangx mbuo zorqv mbuo domh mienh patv ndortv njoux en nyei jauv, patv ndortv ziangh maengc nyei jauv, patv ndortv tin-dorngh nyei guoqv, liuz mbuo ganh faaux, meih mbuo haiz njien-youh hnyouv nyei fai hnangv nor? Gauh korv-lienh saah, se gorngv mbuo hnangv naaic hnamv. Mbuo mv dungx hnamv gorngv zuov ninh mbuo jiex seix, baan duqv ninh mbuo maiv gaengh jiex seix caux jienv meih sienx. Liuz nor, nqa'haav hingv mbuo ziouc se haih duqv buangh, haih juangc jienv deic-bung yiem, dongh Tin-Hungh laengz ziangx nyei kuh yiem nyei dorngx. Mbuo mv dungx zuov ninh mbuo jiex seix. Mv dungx zuov gorngv domh mienh yiem jienv benx zoux oix zuqc tengx domh mienh zoux dangh sei. Weic zuqc mbuo zoux nyei sei se yiem naaiv baamh gen ei baamh mienh nyei leiz zoux tong hnangv. Mbuo mv haih fungx ninh mbuo nyei wuonh mbaeqv mingh wuov ndaangc kuh yiem nyei dorngx zeiz nyei saah. Kuh yiem nyei dorngx, mv gunv meih ndongc haaix kuh yiem kuh nyanc, mv gunv meih ndongc haaix nyei guai, mv gunv meih ndongc haaix nyei longx, ndongc haaix nyei benx kuv mienh, mbuo yaac mv maaih leiz fungx ninh mingh kuh yiem nyei deic-bung. Weic zuqc kuh yiem nyei deic-bung se maaih Ziouv nyei, maaih Ziouv yiem naaic gunv jienv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh, ninh mv nqoi nzuih, mbuo zungv mv zeiz ninh nyei mienh, mbuo nyei mbuox mv duqv faaux jienv ninh nyei sou-daan, ninh nyei mbuox mv maaih mbuo nyei mbuox. Hnangv naaic taux ziangh hoc koi doqc mbuox nyei ziangh hoc mv maaih mbuo nyei mbuox yiem naaic, mbuo haaix zanc nzuonx seix yaac zeiz, mbuo mv maaih leiz mingh yiem naaic. Mv gunv mbuo yiem mv bung, mbuo zoux buo hnoi buo muonz, siec hnoi siec muonz, zoux duqv ndongc haaix nyei, ciou duqv ndongc haaix nyei ndo, zoux duqv ndongc haaix nyei hlo, nzengc nyaanh mbu'ziex ziepc waanc, mbu'ziex ziepc yaac baac, mbuo mv haih noic duqv, mbuo tengx mv duqv. Mienh nangh mienh, yie gorngv camv nzunc oc, mienh nangh mienh maiv haih tengx daic mingh nyei mienh. Mbuo yiem yaangh gen nyei mienh, mbuo mv haih mingh tengx yiemh gen nyei mienh. Mbuo oix zuqc jaa-ndaangc dongh mbuo maiv gaengh dangx qiex, mbuo corc gorngv duqv hiuv nyei, mbuo muangx duqv haiz nyei norm ziangh hoc, mbuo oix zuqc ginv ndaangc dongh mbuo taux nqa'haav laai nyei hnoi-nyieqc. Norm dorngx nqa'haav laai nyei hnoi-nyieqc se mv zeiz gorngv taux goiv lungh ndiev fai yienc lungh ndiev nyei ziangh hoc hnangv. Mbuo ganh nyei maengc yaac haih taux nqa'haav laai nyei hnoi-nyieqc nyei, zeiz nyei saah? Se gorngv mbuo butv baengh ngaix se manc-manc ngaix, manc-manc butv jienv mingh, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo kouv jienv mingh, nziex zorc mv longx, mbuo gengh oix zuqc daic mv bei, mbuo corc hiuv ndaangc. Mv baac ih jaax hnoi maaih deix mienh zungv maaih ziangh hoc butv baengc. Mbuo mv laaix cang laaix congx, mbuo daaih oix zuqc laaix cie. Mv laaix cie mv laaix haaix nyungc, mbuo daaih oix zuqc laaix ca'bouc nyei jauv. Maaih ziex nyungc sic haih zoux bun mbuo liemh zeih guangc jienv mingh nyei. Mbuo nyei maengc liemh zeih haih nzengc, fai liemh zeih ziouc haih juotc nyei. Mienh muoz-doic, weic naaiv nqa'haav laai nyei hnoi-nyieqc se gorngv taux mbuo ganh nyei maengc aqv. Mv dungx hnamv taux ziangh hoc lungh ndiev za'gengh goiv yienc, douz za'gengh zieqc liuz za'gengh mangc jienv qui nzengc norm ziangh hoc mbuo nqa'haav laai hnangv. Maaih deix mienh yiem mv taux norm ziangh hoc ninh mbuo nzuonx seix ndaangc. Naaic se benx ninh mbuo nqa'haav laai nyei hnoi-nyieqc. Meih nyei nqa'haav laai nyei hnoi-nyieqc meih oix zoux haaix nyungc? Liuz meih zoux mi'aqv fai? Liuz meih ginv mi'aqv fai gorngv, naaiv nqa'haav laai aqv, yie yiem naaiv seix zaangc mv maaih mbu'ziex lauh, yie zuqc guangc jienv mingh. Hnangv naaic yie mingh wuov ndaangc yie oix mingh haaix norm dorngx yiem? Yie aengx oix gorngv nzunc gorngv taux naaiv. Se gorngv beiv hnangv mbuo gorngv taux sienx liuz a'dangh mv maaih ni, sienx liuz Tin-Hungh yaac mv maaih tin-dorngh ni, mv maaih Tin-Hungh hnangv deix nor zoux. Se gorngv beiv hnangv za'gengh mv maaih nor, meih Mingh liuz wuov ndaangc mv buatc maaih. Naaiv yaac mv hoic zuqc meih haaix norm dorngx. Mv baac se gorngv meih sienx gorngv mv maaih, taux ziangh hoc meih dangx qiex mingh taux wuov meih buatc jienv gorngv maaih nyei norm ziangh hoc meih zoux mv hingh, meih hnangv daaih nor zoux, aengx gauh korv-fiqv mv zeiz. Ih zanc meih sienx liuz taux ziangh hoc meih mv buatc, naaiv yaac mv maaih haaix nyungc za'gengh hoic zuqc meih fai ndortv buonv haic. Mv baac gauh yaauc deix dongh waac, taux ziangh hoc mbuo mingh taux buatc jienv aqv, yietv buatc jienv ziouc hiuv aqv, ov, za'gengh maaih nyei. Hnangv daaih nor zoux mv nzunc nzuonx yaac nzuonx mv duqv, mingh yaac mingh mv duqv. Mbuo oix mingh nyei dorngx mbuo oix zuqc mingh aqv. Dongh naaiv norm ziangh hoc mbuo zuqc gau gamh nziex jiex dangh, mienh muoz-doic. Naaiv se benx longc jienv nyei dorngx. Mbuo baamh mienh jaaix jiex se yiem mbuo nyei wuonh mbaeqc, yiem mbuo nyei lingh wuonh aqv. Mbuo oix zuqc ginv mbuo dingh torqv nyei dorngx, oix zuqc ginv mbuo yiem nyei dorngx, longx-longx nyei ginv. Ih zanc meih ginv nqa'haav hingv meih ziouc duqv. Hnangv naaiv nor meih nyei nqa'haav laai nyei maengc, meih oix hnangv daaih nor yiem, oix hnangv daaih nor siou liouh taux meih wuov ndaangc nyei. Liuz hnangv daaih nor mbenc meih nyei maengc weic zipv taux ziangh hoc Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc, meih mbenc ziangx mi'aqv fai? Weic bun meih nyei maengc taux ziangh hoc ninh daaih mv zuqc gamh nziex jienv yiem, mv zuqc nyeiv jienv yiem, mv zuqc biaux bingx, mv zuqc lorz ga'naaiv torngv jienv mbuo, mv zuqc mingh meih haaix norm gorqv. Ninh daaih nyei ziangh hoc mbuo a'hneiv nyei, baeng zaqc nyei mingh lorz ninh. Taux ziangh hoc mbuo nzuonx mbuo yaac mv gamh nziex weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv maaih dauh Ziouv zuov jienv mbuo. Ninh mbenc ziangx dorngx longx nyei bun mbuo nzuonx mingh duqv hitv kuonx. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx se dongh naaiv orqc. Hnangv naaic mbuo ih hnoi nyei ziangh hoc aengx nzengc mbuoqc naaiv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh tipv qaqv yaac ceix fuqv bun meih oc, bun meih nyei maengc za'gengh haih longc duqv horpc ninh nyei hnyouv yaac horpc ninh nyei za'eix nyei. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.